sí. Ve si viene. Mami. Ve si viene para acá. Ve si viene para acá. Chicos, bueno, despacito. Sí, vamos bien. Sprinkles. You love sprinkles. Nico, look, mommy. Here, here. Nico, look, mommy. Here. Here. Nico, look, mommy. Here. Here. Ay, qué lindo. You want to open another one? No, dejalo tranquilito para que... A ver si viene para acá. Let me see. You want to open it? Here we go. Here we go. Oye, habla español que yo entiendo. Everybody. Ele entende. Dice, a gente fala com ele até em chinês, ele vai entender. Wow. Wow. Tá faltando dois que a mamãe abriu para ele poder brincar. Ela é? Nico, isso não é para o lábio, ok? Olha, Alfredo, põe ele. Não, não. Para dar tempo da sua cunhada chegar. Ele só vai olhar assim. Senão ele vai querer abrir todos. Ele vai querer abrir um por um. How many colors? Negro. Black. Negro. And white. And silver. No. Blue. And blue. White. White. Brown or gold? Sí, pero que gold. Orange. ¿Ves? Hielo, pues. A cor que ele não sabe, muito assim. Vê, está buscando por la tapita porque não pode. Que color é esse? No, digo blue. Purple. No, deje. Yo saqué porque aquel día él miró y quiso. Entonces dije, ay, ¿qué voy a hacer? Deja sacar tres ahí. Ya, se cansó. Es que es difícil decir los colores, ¿ves? No, es que no tiene la paciencia, le voy a poner también uno por uno ahí. Ya, demasiado. Está dando demasiado tiempo. Okay. ¿Y ahora qué? ¿Y ahora qué? ¿Dónde lo vas a poner? En la mesa. Si lo conozco, va a llevar en su mesa. En la mesa, ¿qué es? Like the paper. ¿De papel? There is no paper. ¿De papel? Very good. Very good. Nico, you have some more here. Está, Nico. Give your paper. Está, Nico. Deixa eu ver as maletas. No, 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 no. Nico! Okay. Come get the paper. Come get the paper. You got it? Thank you. Okay. Now? What now? Dá pra dar tempo da sua cunhada chegar. Não vai dar. Seguro? Se quiser não deixar ela ali, vem solo. Dá uma lá. Rápido, dijo que venía para acá, no está llamando otra vez. No importa. ¿Eh? Wow. Ele tomou cerveja. Ele tomou um traguito. É, ele disse que é pra tomar. Ele disse que é pra tomar assim. Sim. Bom, ele tem uma camisa por aí. O pantalão por aí que ele tem. E o Vianney quer uma. Não, não, não. Você tem? Você tem uma cola? A gente tem que pegar o que vem aqui mesmo. Oi, isso é mantequilha, isso? Sim.
No, Nico, don't press it that bad. Porque ese para jugar como? Ya. No, ese para apretar. Don't press it, okay? Hacer así. No, vamos. No. Y eso es así. Sí, porque ese es el. Mas ya perdía ni tinha uns dela. Ele bota assim. Es un dedo. No, eso no importa. Pero que lo mío no se lo va a hacer. Voy a press it. Así, ya un poco se lo va a hacer. Tampoco no tema nenhum, porque ele aperta. Vai ver se tudo. No, don't be like that. Not like that. There. No, que es el, así yeah. No. Así no. Esto no era buena idea. ¿Para qué? ¿Para qué?